Temaşakar ezîz, şûn şima xeyr bo. Murad TV ra ma newe ra neşrîyat xwu dest kerd pê. Aşma nîmo ma semed teknîk tayî xusus ma yê xebitîn. Ma newe ra yo neşrîyat rind, bername rind o, înşallah ma virazên. En bernamo verîni de, ez û Ahmet Çiçek ma îna yo sohbet kên, yo di şîîr ma onên û bername xwu qefedên. Ahmet Bey, ti xêr ûmê. Xêr bûn de, şûn tu xêr mala. Senîn, keyf hal senîn? Bol Allah razî, teşekkür ken. Ino ma zî gê ma goşdarî kene, pîyornê silom hurmet ken. Qomê têyon senî? Yanî qomê têyon senî? Qij, kîye, kulfet, qomê to hê mîyon senî? Kay gurê şima senî? Ma îna yo bîno binê hol persî. Veng mi hol yen? Veng mi hol yen? Heh, veng binê xişî kerdîn, ey ser mi kulaklık kerd, mi va hem wa ço rahatsız nîye, hem zî. Veng mi hol nîn se vaj. Rê rê xişintî tê esta hol, ama fehm ben tê, sıkıntı çin yo. Veng rind nîyo. Zaf rind nîyo. Veng, yanî yayın, görüntü est rind. Ama veng binê sıkıntı tê yen, wazen in, û ma zî gê ma goşdarî kên, yîn ya hol fehm kên, eg veng id xirab yen se wa oca binusîn ya hol ben. Yalnız emiş mesaj mi ra neysên qeyî. Gereka mesaj bêsên. Ha, mesaj esta. Cumali hocam, ti xeyr silomet ome, şûn tu xeyr bo. Binê ver cuma yo test viraşt, veng çinîye bi. Cumali hocê ma îqaz kê, ez sur xebitîya. Inkê veng senîn? Ha, mi kî hol yen mi. Veng şima zaf hol yen. Ege Cumali Hoca uca se wa qusur nêonci, ma îtya yo zî semedî veng ma yo vîdeo zî çî bik, acaba veng yen nîn, wa uca ma mesajû binus. Belê. Vindir ma çî bik, yo şîîrêk ma boyunca, bir kere ma yo şîîr, bir kere yo şîîr ma vej. Belê. Ma çina bid gueştarî kerdiş. Belê. Eke yo çî ma kên a inkê. Belê, de en veng senîn? Veng senîn acaba? Veng senîn? Veng nîn. Narîn Hoca, veng mi nîn? Veng tu yen, veng. Narî, ina dinî. En senîn? Gelê ombaz ercîyayê, haval delal û vîjnayê, bawo dayê, bira wayê, ma bîzarîyê, ma razdarîyê, ina dinyê ma pîyorina, dinya pê holî şîrina. Homêr şikir ma hîşarîyê, zalimûnir îsûnkarîyê. Veng vîdeo. Neheqirîz sîtemkarî, lingwarwur, dîwarwur warî. Yanî veng vîdeo yen. Ê, kewyen mi. Binê vercû mi yo test vireşt, veng çinîye. Demek ma tamîr ko. Belê. Ma şima eciz kê, qusur mewnîyê ci. Ahmet Bey, tê şîîrû nusenî Çolîgî de Zazakî ser. Ti tirkî zî biwayîs ti hol nusen mi dîyo, ti tirkî zî nusen, feqet ti tirkî ser nivindên, ti zazakî ser weş şîîron nusenî, kitab tu zî vecîyo. Ahmet Bey, înternetê yi. Evet, Ahmet Bey, veng tu, veng, ha, veng ome tu? Ê, veng yen, veng hol, ki veng dîyo sıkıntı çin ya. Ti şîîron nusenî, kitab tu zî vecîyo, ma kitab tu zî giroti, ez her roj onîyen ci, kitab tu her roj yo şîîr, di şîîr, hîrê şîîr ez onen. Huma saet weş bi tu. Ti ma yo şîîr teşkên ma rê boy. Sarî çimû ser, kitab de zîna, omazon weş, qapax yi ino rindê welat. 90 heb şîîr ha tede, pîyorê yi zazê. Yanî zerrê ya, zerrê şîîrûn mi de ez eşken vec, tirkî, kurmuncî, erebî, yanî ez hetûna eşko mi de nîkerd. Sadece, sadece zazakî. O, hanî tay, Ahmet Bey, ez hem tu ra pers, hem Cumalî Karaman Hocî ra zî pers. Baqî Aydin o, îtya ma yi ra zî pers. Rindê welat. Rindê welat ya nîyo, rindê welat ya? Rindê welat ya. Yanî, in wexton qapax id in fotoğraf ina kêna est. Ina yo cinî ya, ina cinî zî rindê welat. Yanî hani bu ülkenin güzel bayanı, ülkenin güzeli. Ma otir vac wa Yusuf o. Belê, zazakî pê veng xwu mana dun, yanî pê veng mana dîyen kelîmo. Mîsal, ti vaj non est, non ben, non est yanî. Ti vaj non est, in qede binêna wişk vaj se, o wext yanî ben pers. Pers û îfade eynî yo. Yo binêna ti wişk vun, non est. E von kê şima non est, ti vun ê, non est. O eynî. Tirkî de hanî mî, mi, erebkî de zî yo çî est. Ma de sual o qedo. En rindê welat yo, rindê welat, bo rindê welat, rindê welat. Binê yo vatiş. Keren nizdî, en sual tu zaf persên, tabii ki, o ca binê. Çid eynî yo, feqet mana o vatiş binê ferqîn est. Rindê welat, rindê welat. Rindê welat, Tirkîyê ma vac, memleketin güzeli, ülkenin güzeli. Ama rindê welat, ülkenin güzeli, ülkenin güzeli. Belê. Ez şîîr xo ra yo kitab ra yo şîîr şimer barî. Roşnayê ha xeyalûn mi d, serbestê tim ha hûnî mi d, yo dêra ha sêr zûnî mi d, ez welat o, ez welat o. Ez azmûn id aşm astaro, ez mîn di kûnd yo dewo, ez tîca aşm id yo şewo, ez bezrê xelî yo cewo, ez welat o, ez welat o. Ez hokê welatî r yo çem o, ez yo qil berza yo lem o, ez verî derî d yo gem o, ez welat o, ez welat o. Ez azmûn id aşm astaro, gêrm ûmnûn id wenîk daro, ez sêr kuê bêrzî d yo waro, ez welat o, ez welat o. Ez xeyalê qicûn vizîyêr o, ez çilê sibeyo êr o, ez fek xuêrt kênûn yo dêr o, ez welat o, ez welat o. Ez sûr hawê kûn berzûn, dêrd mi nîqedîyên peyî derzûn, ez dêj zerrê xwu ûn û zûn, ez welat o, ez welat o. Serî guelûn ez cemed, ez helyeno xeyalûn xwed, serbestê çî mi tim ho tued, ez welat o, ez welat o, ez welat o, ez welat o. Hocam, ina semed welatî ya ma yo şîîr nuştî, ma ya şimer bar kerd. Belê. Homa saet weş bid tu. Yo şîîr ez YouTube ra ez bid, şîîr min a. Uca ra pey yona şîîr tu ma gueştarî kên, emiş inkade semedê tecrubî, tecrube kerdiş. Tirkî vun, tirkî zî nîyo, test. He. Hani test yayını vun ya, o test tirkî zî nîyo. Test, semed test kerdişî, semed tecrube kerdişî. Emiş ma ina yo bername ke a. Înşallah siba yo çend misifê, yo çend meyman ma yên, ma pê pîya yo bername virazên, têra peyên ma bername xwu dewam kên înşallah. Belê, çî de ez bonci şîîr, dinya pê holî şîrin a, en şîîr xwu ez çî bik şima rê vacî. Gelê ombaz ercîyayê, hawal delal û vîjnayê, bawo dayê, bira wayê, ma bîzarîyê, ma razdarîyê, ina dinyê ma pîyorina, dinya pê holî şîrin a. Homê r şikir ma hîşar ê, zalimûn ir îsûnkar ê, neheqî rî sîtemkar ê, lingwarûr, dîwarûr war ê, ina dinyê ma pîyorina, dinya pê holî şîrin a. Ma von heq, huqûq, edelet, hem fezîlet hem seadet. Ma nivon zulum, rezalet. Holî dinya di hol a elbet. Ena dinyê ma pîyorina, dinya pê holî şîrin a. Ma niwazên dinya di şîdet, ma wazên dinya di selamet. Bîkesû ra ma gên quwet, ma r en quwet ben cesaret. Ina dinyê ma pîyorina, dinya pê holî şîrin a. Zalim dinya ra bî vila, sê tertûr ma ser bî bela, dawê ma leyl nîya zelal a, hem zelal a hem delal a. Ena dinyê ma pîyorina, dinya pê holî şîrin a. Tîj ma pîyorin kena germin, ma pîyor pê aşm vînên herin, pê aw dinya bena zergwin. Şima qey rişnên ena gwîn, ena dinyê ma pîyorina, dinya pê holî şîrin a. En erd ma yew, ezmûn ma yo, varon sêr ma pîyorin varo. Sîlahû cîyêr ma vêşno, herbûn sêr ma ra merg varno. Ena dinyê ma pîyorina, dinya pê holî şîrin a. Ti hê yi wi ho tu kişen, qoxe herb cigêr ma vêşnen, emperyalîst sîlah rueşen, sê bizrik gwîn ma ra deşen. Ena dinyê ma pîyorina, dinya pê holî şîrin a. Ez êr neheqîr yo veng a, mazlumûr dinya bîreng a, hem bîreng a hem îz teng a, mîr dawê mazlumû ceng a. Ena dinyê ma pîyorina, dinya pê holî şîrin a. Mevaj o kum, en bînîz kum, ez ha şima pîyorin ra von. Zulm kunca ra bîyer zulm, mazlum pîyorê dinya mazlum. Ena dinyê ma pîyorina, dinya pê holî şîna. Dengiz sipî di ez xeniqîya, pê mêrg mi ço niceniqîya, ena heq nîya, neheqî ya. Dinya di însonê terikîya, ena dinyê ma pîyorina, dinya pê holî şîna. Kobanî iz ez bermaya, Afrîn id ez bîçare ya, şûn id pê bomba bîaya, hem vêşûn hem vengwarwe ya, ena dinyê ma pîyorina, dinya pê holî şîna. Filîstînî r ez ha bermen, Roboskî rî z ez ha vêşen, ez semêd mazlumûn alen, qeyren, perdê zulim dirnen. Ena dinyê ma pîyorina, dinya pê holî şîna. Ez cîyabîyayîş qet niwazen, bomba nêerzen, gul erzen, holî biratî virazen, dinya di pîyeomyayîş wazen. Ena dinyê ma pîyorina, dinya pê holî şîna. En feqîr zazakî nusen, herf û herf zazakî musnen, her wext pêr mazlumû di vinden, ho semêd mazlumû nalen. Ina dinyê ma pîyorina, dinya pê holî şîrina, dinya pê holî şîrina. Saet weş, şima saet weş bin. Weş yo şîîrî, pê holê zard zo. Dinya raşta pê holê, pê şîrînê, pê însonû, pê duesto rina. Yanî dinya mesela duest çinye, hol çinye bise, to îfade nîkena, tê rehat nîkên. Ey ser dinya, efendim? Her kesî r zon yi weş. Her kesî r dayî daha şîrin a. Her kes dayê xwu ra daha zaf hes ken se pîyore dayê. Ma rê zon ma weş o. O yo yo kelîma ma eşnawên, ez par şiya Xarpêt, uca merdim ma bî. O dezê ma serêko mi nêdî. Va deza, o dezê mi mi ra va, va deza şiyayîş, umyayîş, pêra şiyayîş, umyayîş, persayîş bibo, va pê şîrînê virazîyena, va pê şiyayîş, umyayîş şîrînê virazîyena. Îna weş mi şi, ki pê zon xwu qal bike, yanî her qal, her mana mezg ki di helyena. O yona zon se ti, eka en çakêt min o. Ez don xwu ra, ez zon egen, ez tê rehet ken. Çokî çakêt yona ez ya da sol min ê, ez ken xwu pey in kalik mi gurot. Ez ken xwu pey, pey rehet şin. Yona sol, heta sola newe biyar vaj xwu pey, yo çend roj lingo mi kena dar bicê. En zon ma o, ma xwu pê musê, pîrî, kalîk ma, dadî, bavî ma pê qal ko. Her maneyî mezg ma di helyena, cemdîyena. Ma gereka şîîrû xwu zazakî binus, vacim, mesele xwu zazakî vaco, binusim. Ma gereka yewbînû zazakî persi, mesajû xwu telefoni di, îna bilgisayarı di, pê zazakî binusi. Telefono ki gereka zazakî, telefon gereka ki zazakî yewbînû di qal biki. Qehwû di, dikono di, mîsal ti şêrî yo qehwe, heval tu ronişte, ti gereka selamun aleyküm, aleyküm selam. Bira ti senîn, keyf tu senîn, ki zazakî gereka yewbîno pers. Ti şî dikon, ti vaj yo nona somin bid mi, ti vaj yo nonê tendir bid mi, ti vajî yo kîlo şeker bid mi, ti pê zazakî vajî. Ya zî ti vajî, ti şêr dikon, ti çî pers, ti gereka pê zon xwu persî. Zon tu berdîyen. O ay tu ra eşnawên yînî zon xwu xwu vîra nikên. Pê qico xwu de, tuerno xwu de, dadî babî xwu de, havalo xwu de kî gereka zon xwu qal bik. Ahmet Bey, endek ez çî ken, ma yona şîîr tu ra gueştarî bikiri. Aynen. Ez deh xebero vaj heman başkey şîîrî. Ke zu, însu pê zu est. Yanî yo wexto zu çinî yemsi, yanî însanîyetî çin, çoy yo bîn fehm nîken. Yanî yo qîmet însun çin yo. Ey ser zun xwu gun ma zaf değer bici. Mesela ez ine bine dîqet ken, wexto ez ina pencere xwu ra winîyen însunun ma ra, ina miletê ma şina teber, bîn xetîn munena. Mesela ke Edirne vîyersi, nî ço Zazakî zon, nî ço Tirkî zon. Ti oca kuen mîn zon şer, zon xerîb, û ti nişkên xwu îfade bikir, ê însun ma hînya değer zon, hînya fehm kên, yanî zon zaf qîmetlî. Eyin ez pîyorin binêne taqdîr ken, wexto şin mîn xerîbon, dêrd zon vînê, çî dun zon, değer dun zon sê ma. Ma hema ina çetinê zon têna nîdîya, mezik binê şi teber, ma geş xwu îfade bik, ço ma fehm yek se, o wext ma hem pîyorê zonu hem zon dadî ma hînya değer dun ci. O ene dînî zik ez vaj, mesela kitab me semê zon dadî ya nuşt, çer ser ez ser xewtîyo. Ez in umazuk ez têna nîverdo, û her kitab vecê mi rî yorum kerd, kitab mi girot, destek da, ez pîyorin zaf zaf teşekkür ken. Ez her zaman von, wext her çî pê dwestu, pê umazu, pê şar, pê miletê ma rin. Inyek wazen kitab mi bîyêr destek bîd, ma hema vila nîkerd qirtasîyet veya mi înternet üzerî vila nîkerd, direkt eşkên mi ra bîyêr. Îlahî şert nîyo pîyor pero bîyêr, tayî zî eşkên otirî zî mi ra biwez, ez cîr şewan adres yen. Meqsed zûn ma, ma vila kir, ma yo xebat kerdesi, vêr ma nîmon, pîyorê welat ma ra vila, pîyorê şer ma, pîyorê însun ma tira fayde vîn. Belkî nîyerî kes kueka, yo aîleya ço Zazakî qal nîken, nîmusen wexto qicî yê in kitab dîsi, belkî vaj, bay xwu ra baw dayê in nîyerî ke çinê nus, welat çinê û rindê çinê û ina herfa wina se. Yanî yer ben yo mereq. Ey ser in ma çend beşk vilak, çend miletê ma bîyor wahar vêsi, hînya ben hol. Zaten xebatî zî pê inê rina. Ez îkî yer ez pîyorinê solum hurmet keno. Ez yona şîîr şimar kitab ra bun, 24, pêl 24-ine, nomê şîîr ma zî Ez o Ti, ez ey şimar barîk. Ez o ti, ti wisarî, ez beno gul. Ti yo darî, ez pa ben vil. Ti qefesî, ez ben bilbil. Ti mi ra nêsez, ez kueno cil. Ti yo qilib, ez pa ben lem. Ti mîr darî, ez tuêr ben gem. Ti mîr derêb, ez tuêr ben çem. Ti mîr zînîb, ez tuêr ben mem. Yo ruec veco êrê hêna, çimû dîya zerrê sîna. Ez bîyo mem têzik zîna, qelemê eşq nuşto îna. Dinya ber mi bena şenik, tu ra has kerd zerra tenik. Ez gêrm û minî tuêr ben wenik, şiwa tarî tuêr ben venik. Zerrê mi ez werda, dinya gi ti tê mir bî derda, şewê mi ti aşma zerda. Sê tu çinyo sêr in erdya, sê tu çinyo sêr in erdya. Narîn hocam, ya rica yo umaz ome dikun ma, Tirk im, Zazakî nîzon, o mi ena şiîr cir wen, o mi binêzî, mi maneyê va, yo va, îna weşa kî va. Yanî zûn Zazakî, yanî qafîye va. Ben sadece kafiyelere takıldım ama manaya değil. Wexto mi maneyê cir va, yanî va zaf zaf weş va. In zûn îna bîsanî va. Û her zûn xwu vecî, yanî va însu pê zûn weş. Ey ser, wa miletê ma û her zûn ma vec, pê zûn ma şîîrî nusîyen, pê zûn ma sîyasetîz ben, pê dêrîz virazîyen, pê axit vûna, pê eyêz bên. Çunkî in zû hezar hezar serrû ra heto îkê kueka elfabeyê çin ya nînusîyo. Yanî în quwetlî yo zûb, în ristimî xwere dî, heto ike vîn nîbîyo, ike ra pê ma binê wahar vej wa hînya vîn nîya. Ez îna vono hocam. Belê. Ma en bername xo îtya di qednên. Çimûn mi ser. He. Vêr qednayîş. Peynî ra ma başlek heta vernî şi. Kekê Suleyman ho îtya xeyr silomet omo. Mi par ma nat ra suez girot. Têra pê înşallah her hefte, hefte di hê nîyebse wa 15 ruejî di hê. 15 ruejî di hê nîyebse wa aşmi di hê Kekê Suleyman wa yo program Murat TV di viraz. Kekê Suleyman a îna vec, ez cir selam hurmet ken. Hînî bîyo Hecî Suleyman, Cenabê Allah qezasız belasız ber biyar. Cir hac vêco, ez zaf pê bîyo şey û êzik zaf heyecanlî. Cenabê Allah kum zerrê de est, kum qeyil si qezasız belasız nasîb yek ber biyar. Înşallah nasîb ma pîyorin ben, wêz qezasız belasız şiyen. Ez îkê ra cir vun, Allah cir qawilek, Homa cehdê pîyorê misilmunu akerdin. Pîyorin nasîb yînik. Mîrza Zaza Xan omo, xeyr silomet omo, Hasan Bingöl mesaj weş ma nuşt, serê çimûn ser. Xeyr silomet Hüseyin Bey ho îtya, İlhanî Çağrı Tekin bira ho îtya. Xeyr silomet omo. Facebook û ser nomeyî nivêjo îtya. Birê ma kumse ma yî îtya ra silomo yîgin, silomo erşawê, Baki Aydın bira, Cumali Karaman, hocê ma delal. Enê ki gueştarî ma nomeyîn vat nivat, pîyorin dir ma îtya ra ma win şun şima xeyr bo. Silom daya se ma silom yîn gên, ma win we aleykum selam. Û ma zî na win selamun aleykum, şun şima xeyr bo ma win. Mücahit Göker, îtya hemşerî ma û Darênî ra, heval ma o. Yî yo çî esta, yo bestê yo, hem bestenê yo, hem iz çîyenê yo. Yo dêrê esta, ma pê aya dîyer, ma ena em bername xo emiş ma qednên, emiş îna semed test ma, tecrubî ma semed çî ke, îna yo yayın, yo bername ma ke a. Înşallah ê ra pê ma dewam kenî. Ez şima rê zaf zaf teşekkür kena. Homa şima rê zî nasîb bik înşallah. Ya Rabbî ti veng Kekê Suleyman beşnaw ya Rabbî. Ya Rabbî ti vengî beşnaw. Ena dua ma xo şima rê. Amîn. Amîn. Belê. Belê. Ma pê ena dîyer xatir wazenî.